Guys, nisho ukuthi abafana zi-human being, like proper human beings. Yintoni exokisayo? Like why nithanda uxoka noba kunganyanzelekanga? Kunezinto ezinganyanzelekanga uba mawuxoke ngazo. Ndinibaliseleni. Uhlangane nomntu ne? Akushiyele lo mntu lona. Umxelele wena uba yazi mamela mani, mna ndinaye umntu ne? Qha ke ngoku ndiyaqonda uba noba ndivukelwe lidimoni nobufebe. And it's not like andikho happy kwi-relationship yam. Qha leli dimoni eli, kuneli dimoni lithe vu. So ke ndi-willing uba mandike ndile-entertaine kancinci. Yintoni ke ngoku exokisayo xa ndikuxelile mna uba ndinomntu? Theni nawe ungatsho uba unomntu? Hayi wena awunamntu. Ntontoni. And unethemba uba indlela ozondithanda ngayo mhlawumbe ungakwazi nokundikhupha emntwini wam. Amadoda. So now undiqhelisile mas uba siyadividiyana. Undiqhelisile mas uba nanini na uyandi-updatha ngezinto ozenzayo. Right? Jiguri. Wena ngoku usayandifowunela. Baby, mamela mani, kwingxaki evelileyo. Umntu wam find outhile. Ngam nawe. So ke ngoku into endiza kucela yona, ndizocela uplay along ngoba undibuzile uba yintoni na nawe. Ndamxelela uba uyi-friend yam. Umntu wakho. Sewunomntu wena ngoku all of a Sunday. All of a Tuesday wena unomntu. Hayi, ngxaki yam ubuxokelani from the beginning. No mani, ndiyabona uba ngoku i-relationship yam izomosheka. Ndicela uplay along torhwana. Ndiyayazi uba sozundiphoxe wethu because ndiyazi uyandikhathalela. Ndizawuplay along mnazana, jonga. Okokuqala kaloku mna ndikhomithe i-adult. Ndiyajolela umntu wam. And now, hi. Njani? Shaf. And then ngoku wena uyandithemba uba mna ndi-matured and ndi-civil, right? Ndizokwenza into right. Ayifuna ukungivulela igate, ngicela ungivulele. Thank you, Jamal. Okay, ke ngoku mamela. Wena undithembile uba ndiyakhathalela and andizukumoshela, right? Mna ndi-matured, ndiyi-adult. Ndiza kubonisa ukuba i-adult, ezi-adult things zenza njani. Ndizawuplaya along. Ndizawuvuma ndithi bebe. Hayi wethu mnike inamba yam wethu. Kaloku nam andinomntu mos, I've got nothing to lose. Ndinomntu wam mos nam. So andizukumoshela. Uthi ewe ya, ndiyayazi uba wena ungumntu matured. Ndiyayazi uba ubungeke ude uyenze big deal yonke le nto leyo. But ke xa sekudlule yonke le rawu sizawuthetha mna nawe. Ndithi mnike. Akubonisa inkawu ngenja mnazana nam. Akunyisa mna. Awukhupha amafayili wonke. Uzumnike nje wena inamba yam. Uthi mna mandixoke. Ubuxokelani from the beginning? Ubuxokelani? Because now if ubundixelela ubunomntu mos, because nam ndikuxelela uba ndinomntu, yintoni into exokisayo? Andanoba nikhampeynela uSijava na, ngoba uSijava watsho uba intombi ishelwa ngamanga. So nize nishele nalapho ungekho necessary nisebenzisa amanga. Andanoba uSijava wayithe uzawunibetha uba anisiqhathanga na, nisishelanga ngamanga. Guys, it's not on. Honestly speaking, it's not on. Mna ke ndingaze ndikubonise mntanam. Aze ndikufundisele nabaninzi. Ndikubonisa uba umntu oyi-adult, o-civil, umntu o-understanding. Nani mantombazane niyabamosha abafana ngale nto yoba nibe ngo-understanding. Understanda ntoni? Ebekhethile mos yena uba maka-understande sakho isimo, anditsho. Hayi sanosiqhela kakuba